Je m'appelle Claire. Tu peux traduire mon prénom par brillante, glorieuse ou éclatante. Ma famille m'appelle toujours le petit soleil. Si bien que je m'en suis faite tatouer un. Petit soleil, c'est mignon, non? Pour ne pas les décevoir, je joue le jeu. Je suis joyeuse en permanence. J'ai pas de faille. Il faut que je sois rayonnante. Mais depuis ma naissance, j'ai le sentiment qu'il manque quelque chose à mon existence. Je suis née et c'est comme si j'avais laissé une partie de moi là-bas. J'ai envie de pleurer souvent, j'arrive pas à m'attacher, et dès que j'ai une passion, je la laisse tomber. Je sais pas ce que je veux faire de ma vie. Et le plus fou dans tout ça, c'est que j'arrive pas à en parler. J'ai un rituel, je suis née un dimanche, Sunday en anglais, un comble pour le petit soleil. Tous les dimanches, j'appelle ma mère et j'essaye. Ça sort pas. C'est la même chose tous les dimanches, on enchaîne sur une discussion alors que j'ai pas réussi à poser ma question. Me sentir aussi vide depuis l'enfance, ça m'a rendue curieuse. J'arrive pas à poser la question, alors je cherche toute seule. Et selon mes recherches, soit je suis une psychopathe, mais j'ai vite écarté cette piste parce que je suis tout le temps triste et j'ai jamais tué mon chien, soit il me manque quelqu'un qui n'est plus là. C'est la question que je veux poser à ma maman tous les dimanches. Est-ce qu'à la base, on était deux là-bas, dans son ventre? Il est parti où? Claire comme glorieuse? Mais c'est pas une gloire d'avoir gagné cette bataille. On est arrivés ensemble, on aurait dû continuer tous les deux. T'avais pas le droit de me laisser. J'aurais été là pour toi, je t'aurais appris à respirer. Je t'aurais porté, ça aurait été compliqué, mais t'aurais pas dû te sacrifier. Tout ça pourquoi? Me laisser plus de place? De la place, y en a maintenant. Un vide permanent pour ne pas oublier que tu as existé. Un dimanche, je suis née, sans toi. Et depuis, j'oublie pas les heures passées à l'intérieur. On était encore rien, mais toi t'étais déjà tout pour moi. On était juste là. Trop bien. Maman, toi et moi.